Бірінші Алланың арқасы, екінші Тимран Ренішінің арқасында. Осындай 10 жыл өткен балапанымды дүниеге әкелдім. Алла разы болсын, сізге еңбегіңіздің жемісін көріңіз, үлкен биік шыңдарды бағындыра беріңіз. Осындай балапандар көбейе берсін, өзіңізге де бір басыңыз еке болсын. Өзіңізде балапандар болсын, біздің атымызда кішкентай сыйлығымыз Тимран Ренішке. Жақсы жолым болсын бұл кісіде. Оже дүниеге келді, Қазақстан азаматшы бұйырса болады, жақсы жетін. Бүкіл қандай алдына тұратын мақсаттарына жетсін, жолыңыз ашық болсын. Осындай керемет, осындай жігіт, осындай мықты екен көрпірсе, салсан ұстап отыр. Осылай жолымен келсін енді бізге. Бастары жолын ашады, е? Летчик, летчик, туда-сюда, туда-сюда.